Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpo amuhan na taramnog sari ngasiso mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba Manipuri wari masa mapu dunulaksari wari masa sige maming Atithi wari masa sige aiba Lamabam Birmani wari masa sige ngaihak taminarasi luhongbado asway angam yaudana loisinkhre langlam nilamba pumbasu nemthakre adubu tamubigi thamoigi langtaknabadi ahoy ahoy narai matam amada mahag yum masigi mauni yumburembini ngasidi atithi amagum mapuroibagi yumda masanupigi luhongba yauba thunglari masanupi adubu noong mata mama masa oibagi sega maiga haiduna wark watem nakhide madugi sairak oina ngasidi pigi loiba naidraba iput ama piramle aduga pokpadagi mapagi matambakta phamba phangjadraba mamagi segadatta chawjarakpa mapagi minungsigi miengna tathibiraba masanupana mapagi mafamda karigumba sairak amatta piramloidra ibohol sumini saina kholado karigi phauroidage lamketlaba thamoi anigi kauthokpana faraba sahi tara mamangi mami samiraba wari ado ngasidi irau kholga loinana ihaurakle thamoi anigi irau khol thamoi ani dutana tai tumde tumba yade matek matek mangum hagum ahing supaduma onthoina khangki sahi tara mamangi wani matamado ibohol singi school amada waza oiri mahaki miro leijade magi nupi masanupi sahi taret nipal surabi ama masanupa thataruk tangairiba ama makhoi mari tani yumjaw aduda lairi mapa mama su laikhidre adubu sarkar gi seng charurabanina makhoina chalu haiba mafamda chatpa tabani chatli chattaba yadabanina adubu laitade suti numit ninidang phangbada mayumda hekta thokningi thoksu thoi masina mangonda awaba ma oihalli barating halli miwa tai nongmadi mahak bijoy ga thengnarami mahakna thobalda oza oiringai da mahakki mateng yamna pangkhiba lam adugi manau singni marupni mahakki kana amata leijade masegi da leibani nupi ama thiramle madusu khaina khre sahidi bijoy na khara nawi mahak imphal manungda phuri tufam oiba yaba dukan macha ama thige haidana karakpani ibolgi mayum tera bazar mattadani mahaki ingkhol sorok hek tainare mahausa mamana dukan phamlambagi mamai awang onba ka ama lei tanja sari khaladuna mahakna bijoibu bara laudana thamle adubu mahaki nupina diya khide kanamata thambiraganu masak masasu khangnadaba mi thambaduna hena kijakhre wafa masida asum mayauri haiba khangdaba nate adubu wa putharure adugi sumathakta mahak bijoibu su sena thajai magi nupida themjili matam kharadang yengu loinaba nungaidraga pau hekta pirau yaninglabasu yaningrabasu mapuroibagi wada khetpa taudre tha ama mukki matungda ibohol magi nupidagi sithi ama phangi paisa phangle numit nini humni ibungodo masangam ludre bijoyni hidak lang thak laiduna bijabadagi fare nungsa thiningai kaisu laite bijoy lairamdrabadi handak sire laikai sida seng meruk ama pufam laite bijoyna thawaldagi phawpot ama lauruduna leli sel lau haibasu yade masu sida lakpadagi khara kanajare makhoi sana sinana laire tabada ibohol ne tare marakta amuk chatke khandre parikha loiraga punna thoklage haina leple tha tarukki matungdani parikha loikhre mahak mayumda thoraklami matam kuina urudraba nupi angang unaruragani haibagi ikhauna lamsang lakpagi awasok tha bomba kawba makhai tholakhi numit taning tamang tawramdai da mayum yore sumang mangolado isik siki sumang da lepladuna kawi kanamata khumlakte ingak ngakle nungsa thiba ama supokle mangol kakhatuni yengi thongso loli gimlo nabi matai mado tholai ibungo haujik lakpro cinema yengba chatkani haibra karino hairambani bijoyga sosu sinaramde khangdreda haujikkan ge angang singa sigi matause ibohol wangangde manghagum thokre phi hongdoke haibro khudai lauruge yare taima pochai singa se soida sum thamlam lage asoi phawbadang thokige
Ibohol thokre numidang pung 12 takre mapuroiba halakle haibadi tare adubu unabadi fangdri masasing pumnamak ngaiba ngamdaduna tumkhre tamubi di ngairi saksu sadri ibohol halakle marol lauba yadaba makai halai kadai salurino bijoina thini haiduna satkibani angang singsu ngairami tumkhibada ngairi matam amada ibohol bijoi gi damakta wangang khi adubu bijoi palakpada khoidau saugat pa hengalai kadai dagino bijoi na laiwari ama tauri cinema yengusi haiduna hek yengudana wari singado ibohol mana da habte mapi hongdoklaga phamung da sangkhre sak sararoi sararoi sakhom amatang sakhi se sararoi haire dana khon kalap khumlai bijoi su halakle kaurai itai ma ta da laklabro lakle hainingdana khumlai thong hangdok pa taude tumlabro kanamata khumdre tum khramale haiduna bijoi su satkhre tamubi sara hele masagi nakta sangduna hipthakre urol taurure mahak mikap tholakpada magi nupado leiramdre tawibasi karino tamubi lamba phangde phamung maya da sangak nangna phamduna leire mapanda bijoina kaurai kanamata khumlaktabaduda imungda sanglai ta da hogut khrabro khangde karino tawibasi bijoisu babna lamba ware asumna matai magi hainingdaba matau kaidongmoidasu thengakidri kaimata hairamba tawdana mahaksu thokre adubu thangnaba mikupta karigumba ingit amadi mami sami phaurai numit humnini ayuk nungthil sak saba phauba hanjilaktaba numit humni sujilaklaba adu phawbada masa singado mapagi masak uba phangdri ahing hanjilakani madusu mawa lauba yadaba makai wasu langso amata ngangde ayuksu kanamata yahodringai da hekta satki matai manawda laijaba imungda nupana sumna tawkhrabada karamba nupigi pukningna laitagani nongmadi tamubi ahing supaduma mitkakla ama phawbu usindaba makai mapuroibana mikap tholakpado ngairami mamli tauri mapuroibana hogatkhibado hek hogatpaga mafi sechilli thong hangdoktuna satke hek tawbada tamubi na hangi kadaidano khumde angangsing asigi mamangda karino tawiribasibo aibu nungsidrabasu angangsing asigi khara khanbiba fai khumde ibohol tamubina makha tarai aibu kari kai khrabage ai leibana kaigedaba leiraga di thinbiramo madusu khumde tamubi saugalakle khumdaba tawbinu kairoi laikai gi mamangda mai thambam leitre thilaludana chaninglagana wahai khara asitana mapuroibana sauribagi maramado ingal ngantholakle tamubi sinban phajinkre mamito sunyatarangda yengladuna phamung mayaida gyan mangna phamduna leihowi bijoi wafam adugi samin phangkhre khajikta da khangba mini khudak adumakta da yumado thatuktuna chatkre kanada su hairamde mapuroibagi henjinba miyengbu tamubi warawi tamubi sunahani manung kanba masagi mamal ngakna satchaba khanba makai khallaga mahaki suwarep ama laure nongalamdai ama mangan anigi langdai gi matamni mapuroiba hogatri tamubi hogattuna mafi sesille masanupa do pokhalle tumnuna leiriba masanupi dugi maraibagta amuktang nalami aroibo oina magi nupada waraubugi miyeng amatang phalap yenglamlaga thong hangdoktuna thokre ibohol ui khamsu khamde hangbasu taude nini subagi ayukta masanupi do masiyada sinaramlaga singda adum chatkre anirakni iboholgi masiyana tamubibu kauruba adubu tamubi yade iboholgi masiyasu saukre matungdadi tamubibu kanamatana kaurudre manasu lakpa taudre sahi mangagi matungda ibohol imphalgi iskul amada muk lakle sahi onde tamubibu kauksinbibagi mahutta masiyana sinduna mani masaga luhongle masini sahi tara sumna thengarakpa thamoi anigi lanjau adugi warina ahing suppa asima tumba yahandaba makai otli soktaraba thawai ani dubu tamubi mau anubigum mapungning inaunawi ahing duma tumlaktaba amasung kaplubagi mamit ani ado ipompomle
ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯇꯃꯨꯕꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯇꯃꯨꯕꯤ, ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯣꯍꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯃꯨꯕꯤꯗ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯏ, ꯅꯍꯥꯟꯒꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯗꯣ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯣ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯒꯣꯕꯤꯟꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯒꯅꯤ, ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯟꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ, ꯗꯥꯛꯇꯔꯔ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔ ꯑꯃ ꯇꯝꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯜ ꯐꯅ ꯐꯪꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ, ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 10 ꯆꯨꯞꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕꯒꯤ ꯄꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯅꯝꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯔꯥ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯇꯥꯁꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯤꯊꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯆꯍꯤ 10 ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯃꯨꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯤ ꯇꯟꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯕꯕꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯗꯅ꯫